Sargete manna woshshine lowo jila jilletenna mannu taalla iterenna allu anga irikufenna ingawi dhibilu yanna Yesuusi giddo leellita mannaho lubbo ikkino waamalawo usurretaay Yesuusa amokkonne bacho ikkite arrenyo wosecho annu baala tasredaynonay ittekelellinke kaatena. Mootichi baxantino roduuwi amuwannu hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassamiha ikko. Maganu kaa'leenna techo Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni tonnikki roso hananfe hee'noommo Maganu qaali xiinxallo aana yaate. Fooliishsho Yesuusinni yitawo xiinxallo aana tonnikki roso ha'neeti shinqoommohu. Maganu fajjo ikkiro sasu rosi gedensaanni tenne sasu agani xiinxallo gumulleemmo hekkawo yaate. Techo xiinxallonke birxichi yaannohu sanbatu fooliishsho yaanno. Sa'u lamalarano shiima shiimare kikkinsoommo. Tewo kayinni addi assine Maganu sambati daafira xunsine la'neemmoha ikkawo yaate. Maganu techo xiinxallonke addi asse maassawonke gede baalunku huucci'no. Mootichankenna annanke annanke ikkootto daafo baxillaanchonke ikkootto daafo baala assoottonke busha baalate agaroottonke daafo galaxxineemmohe. Mootichankenna annanke tewono ate lekka hundaanni Maariyaami gede ofollate banxoommo bayiru rosiisaanchi rosiisattonkera Qullaawu Ayyaani wodananke fane ate hedo baala widira qole massagankera huucci'neemmo. Gobbanke, daganke addi assite la''attora, addi assiteno keeruyi maassi'rattonkera huucci'neemmo. Banxeemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi Ameen. Mootichi baxantino roduuwa wo'manka woyite assineemmonte gede techono qummeessanke techora eote uyinoenke Maganu qaali base sasu afiinni la'ne xiinxallonke widira hinge e'neemmo yaate. Greetings brothers and sisters, this is from Ethio Agape. We are doing blessed study in the quarterly theme under the, the quarterly theme of rest in Christ. Today is lesson 10 and the memory text taken for today Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. We are doing really blessed study under the quarterly theme of Rest in Christ. Today is lesson 10 and the memory text taken for lesson 10 is taken from Leviticus 23:3. I read from the New King James Version. 6 days shall work be done, but the seventh day is a Sabbath of solemn rest, a holy convocation. You shall do no work on it. It is a Sabbath of the Lord in all your dwellings. Brothers and sisters, this is a really blessed study. The main study continues in Sidama language, one of the languages of Ethiopia. But if you don't speak Sidama, you have it in English from Ethiopian language, Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya, as well as many other languages of the world. Similar contents are given. So please join us in whichever language you speak and let us study the same content from the Word of God. God bless you. የተወደዳችሁ ወገኖች፣ እንደምን አላችሁ? እግዚአብሔር አምላካችን የተመሰገነ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ ደግሞ ዛሬ 10ኛን ትምህርት ይዘን አብረን የእግዚአብሔርን ቃል የምናጠና ይሆናል። የ10ኛው ትምህርት መታሰቢያ ጥቅስ የተወሰደው ዘሌዋውያን 23:3 ላይ ይሆናል። በጌታ ስም አነባለሁ። እንዲህ ይላል፦ 6 ቀን ስራ ይሰራል፣ በሰባተኛው ቀን ግን የእረፍት ሰንበት ነው። የተቀደሰ ጉባኤ ይሆንበታል፣ ምንም ስራ አትሰሩም። በምትኖሩበት ሁሉ ለእግዚአብሔር ሰንበት ነው ይላል። ተወደዳችሁ ወገኖች፣ ይህ ጥናት የሚቀጥለው በሲዳምኛ ቋንቋ ይሆናል። ነገር ግን በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞ እና ትግርኛ ከኢትዮጵያ፣ እንዲሁም እንግሊዝኛን ጨምሮ በበርካታ የዓለማችን ቋንቋዎች ተመሳሳይ ይዘት በተለያየ አግባብ ስለሚጠና Hope Channel ኢትዮጵያ ላይ እንዲሁም በ YouTube እና በተለያዩ የሚዲያ አማራጮች በምትችሉት ቋንቋ ተመሳሳይ ይዘትን አብረን እንድናጠና በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ሲዳምኛ የምትችሉ ከሆነ ደግሞ እስከ መጨረሻው አብራችሁን ዝለቁ። ጌታ ይባርካችሁ። Mootichi baxantino roduuwa, qummeessanke Sidaamu afiinni la'neemmo yannara iillinoommo. Leewaawoota lemina sasenna sasete aana Maganu qaali togo yawo. Lee barra looso loonsayi. Lamalki barri kayinni fooliishshote barraati woyim fooliishshote sambataati. Magansi'rate xaadi barra ikkino daafo hakko barra mittore loossinoonte. Heedhinanni darga baalaho kuni Mootichu sambataati yawo. Mootichi baxantino roduuwa, tenne aana Maganu qaali rosiisaankere sambatu fooliishsho yaanno birxichinni sunfeemmo yaate. Techo kuni eote hedooti. Arbete barri mito mito woyite Maganu qaali giddono qixxaawote barra yaamame woshshamawo. Kayinnilla Ayihudete barru kiiro garinni umisi su'mi woshshamaahu Sambatu barraati. Baxantino roduuwa, xa ani noommohu Wodiidi Kooriyiraati. Suwon yinanni katamira rosu aanaati noommohu. Su'mi'ya Atikilti Isaayyaasi yaamamawo. Te gobba afiinnino hattooti. Ninke gobbara sanyo maaksanyo yinanninte gede woy Ingilizete afiinni Sunday, Monday, Tuesday yinannite gede barrubba uminsa su'ma diafidhino. Ilwool, Iwool yitayi barra mitto, barra lame yitayi hattoonniiti woshshitaa. Na Ayihudete afiinnino hattooti yitawo hedooti kowiicho la'neemmo. Yaano mayyaate? Umi barra, layinki barra, sayikki barra yitayi woshshitawo yaate. Woyite woyite arbe leyikki barrano yitawo, woy kayinni qixxaawote barrano yite woshshitawo. Hattono umisi barra, umisi su'ma afi'nohu barru hee'riro mitto barraati, hakkuno sambataho yinanni barraati. Barra mite, barra lame, barra sase, barra shoole, barra onte, barra leyite ka'e di barra lamala calla yite agurtawo. Xa noommo Kooriyu gobba gede. Ayihude kayima astaho mite, lame, sase, shoole, onte, leyite ka'e sambata yiteeti gumultaahu. Sambataho yaa fooliishsho yitawo tiro afi'rino. Tini di ammantewo mannooti woyim di Maganu qaali aana irkidhe coyidhawo mannooti hedo callaatina qaalu tiro umise sambata yitaati. Fooliishsho yitawo tiro afidhinota la'neemmo. Ani loosi'ya Hawaasi Yuniversitera rosiisaanchimmate, xa rosoho te gobba daa'yara albaannina yuniversitete rosiisaano leenso lamala diro loossu gedensaanni mitto diro sabbatical leave yitanno. Yaano mayyaate? Wo'ma damooza uyinannansa mitto diro wo'ma fooliishshidhanno. Fooliishshidhanno yaa goxxawo yaa calla dikkino, woy wole gobba hadhe, wole yuniversite, wole katama hadhe, woy hakko uminsa yuniversiterano yuniversite wole looso assitaare uyitunsa ikkinni uminsa hedonni loosse uminsa xiinxallo mirimmire ikkitara dandiitawo, woy kayi addi addi borro qixxeessa ikkitara dandiitawo, uminsa yanna uyinayinsa yaate. Hakko diro mayinayi sabbatical leave, sambatansaati, fooliishshonsaati yaate. Sambatu sambatu fooliishsho bisuyi fooliishshirate sa'inote, digoxe hosate sambataho yaa. Hattee shoolki hajajota lame danubba xiinxallate la'neemmo. Fooliishshono no, assinayirino no. Hattono woloota Maganu qaali base Sambatu daafira hiitto fooliishshi'nara hasiissaworo la'neemmo. Lamala giddo la'neemmori qaaga hasiissawo fooliishsho yitaata, galaxxate fooliishsho, fooliishsho baalaho, fooliishsho soqqamatenna gumuloteno Maganoho baxxitewo fooliishsho yitawote Maganu qaale la'neemmo yaate. Tewo umo assine la'neemmohu qaaga hasiissawo fooliishsho yaannoho. Fulote maxaafa lemoonna settete aana Maganu qaali mayyaanno? Sambatu barra xalala assite agadha qaagi. Sambatu barra maqaago woy maqaango. Maganu wolqa maalalsiissaate. Tenne baattonna giddose noore baala kalanqohu isooti. Manna nafa woy mannu nafu gatikki. Fulote maxaafa hattono kalaqu maxaafi aana tenne afi'neemmona tewo mannu duuchu raginni xiinxalle nafu gumula dandiino ikkiri Maganu leewu barri giddo kalaqinoreeti. Kuni baalu Maganinke jawimma, Maganinke wolqa bayirreenya leellishaho yaate. Ninkeno addi garinni kalaqamanke qaaga hasiissanke. Baxantino roduuwa, techo heeshshote ledo amadaminohunni ikkara dandawo, mitu buxichoho, mitu dureessaho, fayyimmate ledono amadaminohunni mitu xissamaho, mitu fayyimma afi'rinoho, addi addi daninni cubbu ganino baatto aana mannu babbaxxitewo heeshsho hee'rawo yaate. Hakkuyinni kaehunni mitu mitu umosi nafu mishara dandawo, umosi nafu shalara dandawo. Ani horo afi'roommokkiho yaanno mannino no. Eenni baxantino roduuwa, te baatto aana baalunku uminke addi addi qarrano afi'nummoro mitte hexxo kayi noonke. Maganinke oosooti. Maganinke umisi lawishshinni addi asse kalaqinonke mannaati. Hakko daafo ayirrinoommoreeti. Eenni te baatto aana noonke sharro, te baatto aana noonke qarra Maganonke huucci'nayi, loosuyino sharrammayi qeellammora hasiisawo. Kayinnilla hakko hakko hee'reenna ninke mayimma kayinni dibaattote aana heeshshonke xaadi coyeeti bikkaahu. Qaalu aana noo halaaleeti bikkaahu. Kowiicho mitto lawishsha kayise sa hasireemmona mitte yannara Bongaho yinanni Kafa yinanni qarqarira noo katamira mitto diro rosiisaanchimma loosoommona hakkiicho mitte manchono Sagalla qishshayi addi addi daninni kaa'litaanketi duucha rosiisaanowana mitu qaaqqi noose. Hakko qaaqqo mitte higge egensiissae qaaqqikki su'mi ayeti yuummota lowo geya masisawo su'ma kultue. Amaaru afiinniiti su'muna ስሙ ሳላስብ ነው yitu. Ani hakkuyi albaanni hakkuyi kawano hattoo su'ma macciishshe diegenoommo. Afummakki yaanno tiro afi'rino su'misi. Hiitto togo yaatta konne laweyo qaaqqo horonta layinkita togo yitooti wole su'ma fushshisi yee shiimare macciishshamiena ise kayi gibbu hayi su'misi hattooti hattolla ikkawo yitu. Afummakki dayinoho afummakkiitilla su'misi yitu. Baxantino roduuwa. Ee mitu mitu manni amasiwa annisiwa afummakki afummokki ikkara dandawo. Su'mano hatto yee woshsha hoogiro hedote hatto ikka manni hee'rara dandawo woluno. Kayi Maganu hatto yinanni beetti dinosi, hatto yinanni beetto dinosi. Baalunkura Maganu muxxe aneho yaanno su'maati fushshaankehu Maganu maassamo. Hakko daafo Sambatu ninke Maganuyi addiha ikkine kalaqamanke qaangeemmo barraati. Ninkete baatto aana noo wole kalaqamayi baxxinoommoreeti. Maganu lawishshinni loosammoommoreeti. Gumulote Maganu kalaqamara qorowo adha ninke la''ata qaaga hasiissanke. Ee baxantino roduuwa, Maganu mulla kalaqinohu dino. Ite calla age calla goxe kae hee'raranna reyara kalaqinohu mittunku dino. Addaamiura uyi loosi tewono aneranna ki'nera uyinoho. Hakkuno maati? Te baattora qoropha, wolootaho qoropha, daafura, qarqara biifisa, wolootaho atoote ikka Maganu uyinonke loosooti. Ninke isi kalaqami gashshaanooti. Addi addi dureeyye no, xa Itophiyu gobbankerano ikko kalqete deerrinni addinta jajjabba yinanni dureeyye noona kuri baalanka jajjansa baalanka insaha gashshite affaakki daafo barru barruyi ikkare harunsite looso massagge affaakki daafo mastaho gashshaano wortawo. Mitte jawa hoteele fante ka'e tenne hoteelera eweli gashshaancho yitanno. Woy kayi mitto jawa faabirika woy jawa uurrinsha worte ka'e tennera ewelo massagaancho asse wodhoommo yitanno. Wodhoommo yitanno. Baxantino roduuwa lawishshaho hatte hoteelera woy hatte baankera gashshaanchuno annuno gashshaancho woy pirezidaant woy addi addi su'ma uyinammora dandiineemmona hakku barru barru ikkaare harunsayi looso harisaana isira kayi aleenni noohu hakko hatte uurrinshara anna ikkinohuno noota afawo yaate. Te baattora annu Maganoho, bayiru Maganoho, ninke kayi isi woroonni gashshaanote. Maganu gashshoote uyinonkereeti. Hakko daafo ammanammoommo gashshaano ikkinammo hasiisawo. Sambatuno mittu qaagiissawonke coyi hee'riro Maganu kalaqinonketa Maganuno gashshoote uyinonketaati yaate. Cubbu lewu kumi dirra gedensaannino woyim cubbu lewu kumi dirra gedensaannino Sambatu Maganu kalaqamu albiidi kayise ninkera noosi hedo qaagiissaaho. Eenni xa la'nayiri macciishshinayiri wodanuno hedaari baalu Daafursaaha, daaqisaaha, waajjishaaha, dadillisaaha ikkara dandawo. Kayi sambatu daanno woyite ajo batiro te baatto aanano hee'neenna qarqaraho huluullisaarino hee'reenna kayinnilla fooliishsho qamanseemmo barraati yaate. Woyyitewo yanna albaanni daggaatano hexxonke jawaachishi'neemmoho boorisi'neemmo barraati yaate. Maganu alba ninkera noosi hedo qaangeemmohu konni albaanni calla ikkikkinni daggawo yannarano qixxeessinonketa yanna qaangeemmo barraati. Mitto barra galagalle Maganu ledo wo'ma mittimmanni hagiidhineemmo hexxo aannonke. Ee lawa hoogara dandawo. Hee'noommo qarqarira dambalu bubbe daaqissankera dandiitanno. Kayi ikkirono mitto barra addi yanna adhine Maganu qaale fanne Maganu albaanni wodananke worre addi yanna adhineemmo barraati. Maganu maassaminoha ikko. Sunfe la'neemmohu galatte fooliishsho yaannohu. Marrote maxaafa ontenna tonaa ontete aana Maganu qaali togo yawo. Alba Gibitsete baatto aana borojje ikkite hee'rakki qaagi. Maganu mootichikki hakkiinni bayira angayinna diriirtino cigileyi fushshihe. Hakko daafo Maganu mootichikki Sambata agadhatto gede hajajihe yitawo. Baxantino roduuwa, duucha hinge hambeemmo coyi no. Hambeemmokkihuno noona, kayi hambeemmo coyi no. Hambeemmokkihu maati? Dancha danchare dihambeemmo duucha woyite. Ani alba nooe jiro yaanno mitu mitu manni keeshshiteyo yannano ikkiro. Ani alba konni masira beeti woy konni uurrinshi gashshaancho ikkinoommo waro yee hasaawa dihawawo. Aye furchono hasi're iso xaadinokki coyi ledono ikkiro xaadise danchummaricho woyim saino danchumma dihawawo. Kayinnilla mite ranke hambeemmorichi no maati? Dancha ikkinokkiricho. Mitu mitu manni waajjisha buxima giddo sainohuno hee'riro tewo duroo'mero hattee horo hawa. Agar eweli ditogoonni saine wolu manni hatto yee hasaawara dandaannona isi kayinni hattee hawinku keeshshino. Iso qaagano dihasi'rawo. Mannu woshshe nafu qaagiissisiro mulla ajishella sa'a ikkina eenni yee hattee aana torba dihasi'rawo. Israeelete oosono waajjishshawo borojjimma shoolu xibbi alee ikkitewo dirrara Gibitsete sayissewohano ikkiro habbaata afino Maganu. Hakko daafo mayyii? Borojje ikkite hee'rakki qaagi. Hakkiinni hiitto fulitto? Maganu addi daninni, addi wolqayi, addi maalalleyi fushshie. Hakko daafo ya Maganu Mootichikki Sambata agadhatto gede hajajihe. Sambatu mayi malaateeti yaate? Lamala lamalante uurrinse assineemmore barru barru hajanke uurrinse addinni qaangeemmo haja, addinni Maganu galaxxineemmo haja noonketa qaagiissaaho yaate. Ninke borojje ikkine egeninoommo. Israeele ee Gibitsete borojje ikkite egentino. Kayinni ninke horo borojje ikkine diegenninoommo. Woyis egenninoommokka? Roome lee tonaa lamalanna tonaa sette la'no. Miteekke ninke Gibitsete woy Xaaliyaanaho Faransayete borojje ikkine diegenninoommo yinammora dandiineemmo. Kayinnilla cubbu baalanka borojje assiyonke. Mittuno gateehu dino. Sambatu Yesuusi muxxe mundeenni cubbu borojjimmayi gatisiyonke daafo Magano galaxxate addi yannaati. Eewana yinummonte gede hawa shota coyeeti. Hambayi roduuwu Eeliyaasi Batironna galtesi Salaamawit Saasamo lawaae faarsayi togo yawo. Hambaayellana sa'uta qaagginayiri woy faarso hatte affinoyiri leddine faarstinara dandiitinanni. Ada hambaayella sa'uta hakku iso busharicho hawate lowo geya diayirranno. Maganu kayi mayyii? Habbooti, qaagi, borojje ikkite saoottota, hakkiinni kayi Maganu fushshinoheta Magano addi assite galaxxate korkaatu nooheta qaagi. Israeelete ooso eenni Gibitsete, ninkeno ayyaanaame Gibitse cubbu gashshooti giddo borojje ikkine keeshshinoommo mannaati. Shoolki hajajo uyitaanke fooliishsho Maganu bayira cigilenni uyinonke gato ledo amadante leeltanno. Sambatu daafira wolewa Maganu kalaqasi shoolki hajajo aana amadisiise worino. Kowiicho kayi hattee hajajo umose diwole sambatana hakkoye umosi sambata Maganu gatisa ledo amadisiisinota la'neemmo yaate. Galaatiya shoolenna lamalate aana haaru gondoorra mayyaanno? Hakko daafo koye ka'a ati diborojjichoho beettoho ikkina. Beetto ikkittorono Kiristoosi widoonni Maganu ragi'raanchooti yawo. Maganu maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa, ninke di Maganu ooso callaatina Maganu ooso ikkanke di baatto ragi'neemmoreeti, di harre saada calla ragi'neemmoreeti. Maganu umosi ragi'neemmore ikkinoommota Maganu qaali xawisaonke, su'misi maassamo. Sunfe la'neemmohu fooliishsho baalaho yitawo hedooti. Fulo lemiina sasenna tonaa lamete aana Maganu qaali togo yawo. Lee barra loosokki loosi'ratto. Lamalki barrano fooliishshi'ratto. Handikkinna harrichikkino fooliishshi'ro. Meyaa loosaasinchokki beettinna qaekkira noo wosinchino fooliishshi'ro yawo. Tini hajajo kalaqu waro uyinoyite. Maganu Sambatu daafira mamaati umo kayisinohu? Kalaqama umi widoonni. Kalaqamu barra uminna layinki fooliishsho la'neemmo woyite kalaqamu maxaafita tenne Sambatu hedo afi'neemmo yaate. Tini hajajo kalaqu waro uyinoyite. Hakko daafo baalahooti. Mitu mitu manni ee Sambatu fooliishshote barraatina hakku kayi di Ayihudeteeti yaa. Maganu kalaqinohu Ayihude callaati? Maganu gatisinohuno Ayihude callaati? Ee Ayihude Gibitsete bisu borojjimma gatisinohuna ninke kayi gatisinonke wole borojjimma dino. Baalahooti. Hakkuyira Maganu Israeeli Sambatu atoote insa qarqarira noo baali ledo beeqqitaa gede hajajinsa. Mitu mitu manni wodancha hoogate kainohunni Sambatu barra isi fooliishshi're wole loosu aana hosiisara dandaanno. Anera Sambataho dinjaaena, ki'ne kayinni hakkiicho hawoortinae hosse yaa. Ko manchi fooliishshi'rino Sambata? Difooliishshi'rino. Sambatu kayi hiittoo fooliishshi'nayiho? Atino, loosaasinekino, wosinchikkino, saadakkino baalunku ma asse? Fooliishshidhe. Maganu maassamo. Xaa yannara noo Maganu mini woyim beetekiristiyaane Israeeli atoote adhinoho Maganu mini. Ninkeno kore atootubba mulenke noo baali ledo beeqqinammo hasiisanno. Aye atoote Maganuyire ikkanke afi'noommore hattono Sambatu fooliishshono lede dininkera callaatina ninke widoonni Maganu duuchaho iillitara qixxeessinota ikkitinota huwantammo hasiisanno yaate. Soqqamate fooliishsho. Soqqamate fooliishsho yitaata la'neemmo. Kowiicho gundoommokkiri nooha laweyoe daafooti hanni galagalle la'no. Hakko daafo hajajonte gede woloota baxilluyinna ayirrinyuyi shinqammo hasiisawo. Aye manna hattono saada nafa miincammoranna daniweelo amandammora horonta dihasiisawo yawo. Baxantino roduuwa lawishsha missaale maxaafa fooliishsho tonaa lamete aana Maganu qaali coyi'rayi xalalu manchi saadate nafu mararawo yawo. Ee saada manna dikkiteyo, mannu gede dicoyidhawo, mannu gede togonna to'o yite didawartaana, kayinnilla giddonke dancha ikkituro, giddonke Magano baxxaatanna Maganu ninkera addi looso, addi mootoonshe uyinonketa huwattinoha ikkiro, hattono baalunku anni ninke gashshaanotellana annu Magano ikkinota buunxummoro, wolu manni baalaho hattono saadate nafu mararreemmorenna danchumma leellinsheemmore ikkinammora hasiisawota la'neemmo. Mitu mitu manni wole miicawo, wolu ane woriidiho yee, wolqate ane woriidiho, woxuyi ane woriidiho, badhete ane woriidiho, ani fiixa afi'roommo isi fiixa diafi'rinoho yee ani te gobbara annu awuruyi hee'roommoho, baatto tini anete, isi wole gobbayi dayinoho, ise wole gobbayi dagginote yee manna miicawo. Ee wole gobbayi dayinoha ikkara dandawo. Kayinnilla Maganu mayyaanno? Hatti di atewii agarrayite. Mannu baalu ane kalaqamaati. Kolishsho ikko waajjo ikko. Ate afoo coyi'ro coyi'ra hoogo, kayinnilla Maganu manna ikkewo baala baxanna ayirrinse amada hasiissawota leellishawonke. Diino manna callana gerechonna meicho woyim bootonna saa no lede yaate. Maganu maassamo. Sunfe la'no. Soqqamate fooliishsho Luqaasi tonaasasenna tonaaleete aana Yesuusi mitte mancho sambatu aana xibbuyi hursinota Maganu qaali kulawonkena gunguntinota la'neemmo. Hatte yannara noo ammanate massagaano Farisaawootaho tsaafootaho yinanniri hiitto sambatu barra hursawo yite gunguntinota la'neemmo. Yesuusi dawaray mayyee? Xa halaalintate mancho Abiraami beetto ikkite heedhe tonaasettu dirira Sheexaanu usuriyoti Sambatu barra tidhama dihasiissaase? Hanni hedde yii. Insa heddinohu Sambatu barra tenne assinanni diassinanni yite uminsayi gurdidhino gurda callaho. Yesuusi kayinni hanni maati Sambatu barra assummohu? Heddine la'e, te manchowe hura hasiissaasete. Ki'ne giddoyi bootu Sambatu barra bale e'eenna goshooshe fushshaa ikkihu ayeti? Te manchowe Abirihaami beettooti, ki'ne gedeetewe Sheexaaneho usureyosehu. Sheexaanu usura Sambatu barra barri aana tira cubbohoni yee insa ledo gaaraminota la'neemmo. Wolootaho Sambatu barra kaa'late badhe higa dihasiissanke. Teyo barru Sambataho yine Sambata kayinni mittore diassinanni gonxella honsanni woy Maganu mine ha'ne huuccira callate iso mittore diassinanni yine woloota kaa'late badhe higa horo dihasiissanke. Roorenka Sambatu wolootaho soqqamate barraati. Maganu danchumma leellishate barraati. Bisuyi daafursankera dandawo. Kayinnilla wodanuyinna ammanate ayyaanuyi wo'ma fooliishsho roore fooliishsho yinanniti wolootaho soqqamate daggaa fooliishsho ikkitinota la'neemmo. Yesuusi Sambatu barra duucha manna hursino. Isi hursino dhagge Maganu qaali giddo la'niro roore hursasi Sambatu barra ikkitukki digattino. Yesuusi sowiyoyya? Yesuusi Sambata diigiyoyya? Hakku Fariisootu duuwa fooliishshote wogara gobbaannino ikkinoha ikkiro, Yesuusi kayi marro marro hige hattee assanna la'neemmo yaate. Isi konne bayira coye asseeti la''aahu woyim lainohu. Hurino mancho ma'nakki duqqite ha'ri yeeti Fariisootu ledo gaaraminohu. Kowiicho la'inayiro diafoommo mancho ma'nakki duqqite ha'ri yeenna goxewo dado xaaxire adhe ha'rinota la'neemmo. Hatti dihajajote yina insa wogayi hoolloyite. Baxantino roduuwa, kuni manchi Yesuusi Sambatu barra hursinoe yee hurino barra waanna woy kayi lamala hattee lamalara handa adhe hawuudhate fulino yee diammaneemmo ani. Hatto yeeno ammanate hasiisa iillishaa coyi dino Maganu qaali giddo. Kayinnilla Farisootu ko mancho xissamino manchooti. Xissamasi kainohunnino itikki agikki lowo raantayi hee'rinoho ikkina ditecho dureeyyete mine la'nayi jajjabba ma'nubba duuchu kumi birri hirroyi ma'nubba gedeeteraati goxinohu. Hattee ikkiro callu duhe nafu diafawo. Kayinnilla hattee dadote geeshshita woy itiillete geeshshita shiimicco ma'nasi nafu duqqe ha'ra insara sambata sa''ate. Kowiicho xiinxallonke mayitawo? Hatti dihajajotena, dimaganu hedoyena insa wogayi hoolloyite. Maganu woloota baxatenna insara qorophate widira massagaakki tiro afidhinokki magansi'ra dihasi'ranno. Sambatu fooliishsho soqqama hanqaffaate yaa. Baxantino roduuwa, Amaaru afiinni mitte yaatto no yinanniti noona, saal yizo sirqoot qiim yizo tsaloot yaa mayyaateeti? Buusiisayi hee'reenna moora, wodanaho bunshe amaxxe, rabba amaxxe huucci'ra kaphoho yaa. Mooraanchu hashsha manni mine ume e''e kae afi're adhate haraa woyte suutu yiti haraa. Mannu goxewii kaikkiiti duucha yannara moore fulaahuna, kayinnilla buusano noosi mooraanchi hatto asse afaa. Gobbayi daa hee're buusayi dayinoro mannu goxewii ka'a kaeno assaaricho hoo'lao yaate. Baxantino roduuwa, hatto buusano amade moorate fula dandiinayikki gede wodanano bushare amaxxine huuccatto assi'ra didandiinanni. Kaphoho yaate. Te xiinxallonke aanano kayinseemmohu maati? Manna baxate widira, manna kaa'late widira, mannaho Maganu danchumma hincilaallimma leellishate widira qolte massaggaa ikki magansi'ranna ammana kaphoho. Mamirano iillitata di''ikkitino, Maganuno hasi'rata di''ikkitino. Sambata agadhano lede mitu mitu manni ayiteho sambataho ewelu xissaminohano dixa'meemmo. Ayi sambataho techo ewelittera tenne kaa'lummaro sambata diiga ikkitae. Hatti kaphu. Ee wole kaa'late yine wonano yinummonte gede handa di hawuurreemmo, handate diawuurreemmo. Wole kaa'late yine mine minate widira hinge die'neemmo sambatu barra. Kayinnilla xissaminohura huuccatto assa, dandiinite kaa'la, hatto hatto danchummate loosi sambatu ledo ha'raaha ikkinota seekkine la'neemmo yaate. Duucha woyite kayiseemmona kowiicho kayisa hasi'reemmori addi assine social media woyi Facebook o addi addiricho horonsi'neemmo mannooti seekkine kuriuu la'a hasiissanke yaate. Mitu mitu manni profile picture yinayite aana Maganu qaali hedo wora ኢየሱስ ጌታ ነው፣ ወልድ ያለው ህይወት አለው፣ Yesuusi mootichaho yaa addi addiricho wodhawo borroteyna kayinnilla share assaare poste assaare la'nanni woyte woleho beehaare ewelo giwi ewelichi reyo lowo geya dadillisaari no. Mito mito afoommokki manna nafu agar maati borreessitinanni heedhinoyeri yee hasaawe egennoommo yanna noona baxantino roduuwa Maganuyireeti ninke yinummoro eanke fulanke assineemmori baalu Maganuyire ikkanke leellisha hasiisaata la'neemmo yaate. Kowiicho mitto togo yitawo. Shoolki hajajo garinni Sambatu fooliishshotenna ayyaanaame magansi'rara badaminoho. Baalu barru barru loosi woyim secular employment yinannihu uurra hasiisanno. Kayinnilla maarotenna danchummate loosi Mootichu hedora sumuu yiinoho. Togoori yannateno ikko basete huxxama dihasiissawose. Huxxamara dihasiisawo. Yaa mayyaate? Dancha assate barruteyo sambataho, hamusete yinanni hattee Maganu baxillenna danchumma leellishate badhe hingammora dihasiisanno. Baseteyino kowiichi Sidaamaho, kowiichi Keeniyaho, tenne asseemmo, tenne diasseemmo, eweli aneho, ewelicho dianete yinanni mayinnino Maganu baxille leellishatewiinni badhe hingammora hasiisanno ikkita la'neemmo. Raantireyoha fooliishshiisha, dadillinoha jawaachisha Maganu xalala barra ayirrissaho baxillu loossaati. Diixa sambata diiggaareetina sambata hagiirre assitaareeti. Wolootahono Magano roore baxxaranna Maganu barra danchummate la'ara kakkayisansaho yawo. Mitte qaageemmo macciishshoommo dhagge noona mitte mancho illese dila'aana kayinnilla mitore qamasa hasiissase daafo burtukaanete gedeere dukke ille afidhinokki mancho mannu makeena amadaawa makeenu tara yinanni qarqarira tenne burtukaane hirtawo. Iseno shiimu saante hidhite shiima tirfidhe hirtaano. Mittu manchi makeena amadara hedinohu kae harara kaeenna manchu tenneno buuxe laikkinni dodayi afikkinni burtukaanese amaxxitewo saffi aaninni dune sai. Caaqqeno galagale dilaino, burtukaanese ubbe mitte ka'a mitte kawa hadhino, mannu baalu hakkiicho ka'a kawa hige dodamayi no, hige baalunku wiinaminohona. Mittu manchi kayinni ikkewo coye lae kae daye agari agari kowiicho uurri ati yiise. Burtukaanese ka'iinni kawiinni abbe mitte gattukki saffise aana wore kuneeti du'nantino burtukaanekki baalanti koye noona dadillitooti suutuyi hirilla yee sai. Hakkii hara hee'reenna mancho tini amo amo yite woshshitu hakkoye mancho. Maati ikka yee galagale hige maaho yiita ati Yesuusaatini yitu. Baxantino roduuwa tini wodana kissaate. Tenne manchora mittore assiyoseri dino. Ille ballite no, illeseno difanino, woyi umisi saante fushshe uyinoseri dino. Kayinnilla shiimicco danchummate looso asseyosehu wodanase kiseyo daafo isi halaalinta ko manchi Yesuusaati togo dancha assaahuna isooti ikka yite xa'mitinota la'neemmona baxantino roduuwa ninkeno hattoo danchumma assate aye barrino aye baseno aye coyino badhe qolankera hasiisawo ikkita la'neemmo. Gumulote kayinseemmohu Maganu baxxino fooliishsho yitawo hedooti. Fulo sajjiina mittenna tonaa sase Maganu qaali togo yawo. Halaalinta Sambatoota'ya agadhitinanni, ilamate ilamara anenna ki'ne mereero malaate ikkino daafo, ani xalala asseemmo'ne Mooticha ikka'ya affinanni gede yaanno. Sambatu ninke Maganu ooso ikkanke leellishaho. Baxantino roduuwa, duucha woyite tenneno kayiseemmona, tonne hajajo giddo isi roore honsenta yaa dandiinanni sambata agurranna wole they are just moral laws as well mayyaate di ayyaanaame hajajo callatena mulla danchummateno assinayete lawishshaho shitooti taata ee maganu qaalino yaanno tonne hajajo giddo mitteno yitaana di maganu qaali callaho yaanno mangistete tsuufe hatto yitawo mangiste wodhitewo seeri manna shitooti yaanno manna shiinohu usuramawo xa'mamawo dagoomitte nafu mangiste nookkiwa buduyi heedhawo daga uminsa manna shitooti yitawo wodho noonsa. Hakko daafo eenni Maganu qaali jawaachishe kaajjishe manna shitooti yaannohano ikkiro di Maganu qaale callaho hatto yaanno. Wolootano la'nummoro Maganu su'ma sammite kayissooti Maganu su'ma ayirrisitaatino gama bado di ayyaanaame callate. Aye daga giddo Maganu ammantino ikki daga giddo nafu mitu qaaqqi Maganu Maganu yaanni baxi gede kayisa ikkiro jajjabbu hakko qarqara noori koo mayitayi nootto aguri hatto dinayi yee sa''awo. Maganu ammanino ikkiha nafu ikkiro mayira sammi su'ma kayisano dihasiissanno yitawo hedo heedhansara dandiitanno. Honsenta la'nanni woyite dagoomittete giddo diammanate callana ammantino ikki mannooti nafu gama bado la'aareeti woyim gama bado ayirrissaareeti. Shoolki hajajona sambatu hajajo la'nanni woyitena mitte wole kaimi dinose. Mangiste lamalki barra fooliishshidhe yite wortino hajajono dino. Dagoomitte qidaamenna ehudete mereero woy kayi hamusetenna qidaamete mereero togoo badooshshi taati dino. Mannu lamalki barra fooliishshireemmo, lamalki barri sambataho yaannoha ikkiha ikkiro callichu kaimisi hattee hedohu Maganu qaalenna Maganu halaale callaho. Hakko daafooti togo yaannohu, Sambatu ninke Maganu ooso ikkanke leellishaho. Ninke Maganuyire ikkankenna loosinkeno ikko fooliishshonke isira ikkansa leellishaho. Di Itophiya callana di Sidaama callana addi addi gobba wole gobbano ikkiro isi qidaamete gede woy sambatu gede Maganu sambataho yaannohu lamalki barri qidaamete no yine woshshinannihu umosiintillana qidaamete gede iso coommadu barri dino wolereno assiwate. Itophiyu giddo duucha dikkubba uurritaahu qidaamete barraati. Wole gobbarano ikkiro masrabeettate addi loosi no yiniro mayira hige qidaame diassineemmo yinanni. Wole barra hamuse makisanyo assinannikki gede wolu loosi hee'rawo. Ehudeno diassinanni. Duuchu manni fooliishshira baxawo. Anna afi'rinokki barra lawe leellahu Qidaamete barraati. Kayinnilla kuni barri Maganu barraati. Konni barrira dikkono didikkireemmo, addi addi loossano barru barru loossa'ya diasseemmo. Magano magansi'ratenna Maganu danchumma wolootaho aye horo agadhummokkinni woxe baatisiisummokkinni Maganu danchumma leellisheemmo barraati yaate addi ammananna addi kaajjille xa'maa ikkinota la'neemmo. Hakku Abirahaamiwiinni maaluyi ilantino daga malaate calla di''ikkino. Mitu mitu manni Sambatu Ayihudeho yaanno, hatti kayi dihalaaleho. Yesuusa gatisaanchimma adhineemmo woyite Abirahaami oosonna hexxote qaali garino ragi'raano ikkineemmo. Ragi'neemmo woyite baalankare ragi'neemmo yaate. Sambatu fooliishshono lede. Sambatu kaimanke hattono cubbuy wolaphankenna lamalate giddo noonke qeecha woyim responsibility qaagiissanke. Wona Amaaru maammaashshano kayinsa yinummonte gede mittu manchi sambata sambata fooliishshi'ray lee barra daddalisi giddo wole haqaqqaalaa ikkiro woy kayinni 2 kiilo sukkaarete yee 1 kiilonna darate hiraa ikkiro hakko manchi sambata fooliishsha hoogiro woyyaasi. Sambatano suuqe fa'ne hirona. Mayira? Sambataho yaa di arbe hashshi qidaame hashshi geeshsha goxe hosate woy Maganu mine gongo'matena eenni arbe hashshi kayise sambata qidaame hashshi geeshsha fooliishshira woleho danchumma leellisha hanqafawo. Lee barrano Maganu danchumma Maganu hedo gede millisa hanqafaaha ikkinota la'neemmo. Hakko daafo Sambatu marcho qaagiissanke, kaimanke, kalaqammoommo gara, cubbuy Maganunni wolaphanke, gatanke, hattono te baatto aana hee'neemmo woyite Maganu hedo ledo hiitto sumuu ikkine hee'ra hasiissankero, lee barra Maganu gashshaanote worewonke. Baatto, baara, cea, qulxu'me, baattote aana millisaawe baala gashshona kalaqinonke. Hattootiro Maganu ammanammoommo gashshaano, Maganu annu ledo sumuu yinoommo isi loosaasine ikkanke lee barra assineemmorino taje aara hasiisanno yaate. Sambatu kalaqaanchinkenna gatisaanchinke ledo adhineemmo coommado yannaati. Isi fooliishshosi e'nammora koyisaanke yawo. Baxantino roduuwa kowiicho uurre mitte hedo kayisa hasi'reemmoti maati? Mitu mitu manni lee barra jawaate loosakkiha ikkiro hakkuyira sambata yinannirichi tiro aannoha di''ikkino. Maganu qaali kayinni mayyaanno? Mittu qaale kulay mayyii Adventisete beetekiristiyaanewaatina shoolki hajajo mayitawo hanni anga kayissine kulle''e yii. Duuchu manni kulisi. Sambatu barra fooliishshi'ri, sambata agadhi, sambata atino harrichikkino fooliishshidhe duuchawe duuchawe yii gedensaanni manchu mayyii baalunku kultinanni heedhinoe yii. Sambatu hajajo woyim shoolki hajajora ግማሽ ወይም darate callaho yii. Maatiyya shoolki hajajo wo'mu yitaahu? Shoolki hajajo wo'mu yitaahu marre la'neemmo woyite lee barra assattore baala assi, loosokki baala loosiri. Lamalki barri kayinni Maganu Mootichikki Sambata ikkino daafo hakko barra atino, borojjikkino, saadakkino, wosinchikkino fooliishshidheeti yitaahu. Hakko daafo lamalki barra fooliishshidhe yitaatino shoolki hajajooti. Lee barra loosse yitaatino maati? Shoolki hajajora dawate dawate bisooti no. Halaale coyi'rate ikkiro ninkeno ikkinummoro Magano magansi'neemmo, Magano banxeemmo yineemmoreno ikkine hee'ne shoolki hajajota lamenta dawate woyim lamenta hedo gotti assa hoongummoro sorote yaate. Lee barra jawaante loosa hoongummoro, wiinamme loosa hoongummoro, guma leellisha hoongummoro lee barrano fooliishshi'ne lamalki barrano sambata ikkino daafo fooliishshiroommo yinummoro kapho ikkawo yaate. Hakko daafo loosuno jawaata hasiissanke. Sambatu coommado yanna ikkaahu mamooteeti? Lee barra daafurino manchi fooliishshiraa woyiteeti. Lee barra yanna hoogino isi Magani'ya ledo addi yanna mamoote sayisokka yaanni keeshshe Sambatu daye wole coye baala uurrisaa woyite Maganu galatillo hasi'roommo halchoommo yanna daggoe yaanni fooliishshiraa manchooti halaalinta Sambata agadhaahu yaate. Hakko daafo ninke Maganu ooso loosuyino jawaata hasiissanke Maganu barrino fooliishshi'rate ammannoommo ammanammoommore ikkinammo hasiisawota la'neemmo. Ellen White yinanni rodoo gumulote wortino hedo la'no. Sambatu Maganunna isi daga mereero noo xaadooshshi malaateeti. Hajajantawo isi ooso ikkansa malaateeti. Isi xalala hajajo agadhansa isi xalala hajajo agadhansa malaateeti. Sambatu agadha Maganu isira ammanantino daganna isi hajajo sa'aori mereero badate Maganu worino doogooti yaa. Kowiicho mitu mitu manni huluullamara dandaao, ee xa Maganu leyo noo mannooti, Maganu hedo leyo noo mannooti Adventiste callatenni yaara dandaanona hatto yaa di''ikkitino. Maganu anna annanku addi addi deerrinniiti, addi addi garinniiti xawisinonkehu. Tewo kayinsummo rosi kayinni Maganu qaali reqecci asse xawise worewo hedooti. Tenne hedo xaa geya macciishshitinokki mannooti addi addi baserano heedhe xawinonsa deerrinni Maganonsa magansidhaari duuchu no. Kayinnilla affayi heedhe Maganu hedo maatiro, Maganu qaali mayyaannoro buuxxe heedhe anera dikko'ya ba'ante yitayi gamu gamu anera loosi'ya coyi hiikkae yitayi Maganu hedo sa'a ikkiro kayinni Sambatu Maganu isira hajajantaworenna hajajanta ikkire badate worewo doogooti yitawo hedo insa seekkite la'aata kowiicho huwanteemmo yaate. Baalunku ninke cubbaataamo cubbaataamma ayino ani xalalaho eweli cubbaataamoho yee anga ewelinna ewelitte widira qole leellishara dandaannohu dino. Kayinnilla Maganonke huucci'nanni, Maganinke xawisaanke halaali baaluyi hee'rate sharrammayi isi wolqayi Yesuusa lawate widira qolle lophinammo hasiisawo. Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara tonaa mitikki roso ha'ne shinqeemmoha ikkawo. Longing for more ወይም ከፍ ያለውን መናፈቅ ወይም ሲዳሙ afiinni rooreoha hasi'ra rooreoha halcha yitawo hedo haa'ne shinqeemmoha ikkawo. Techo gumulonkera Maganu techo xiinxallonkera Maganu gumulote widira iillishonke daafo galaxxinayi baalunku galanto. Mootichankenna Annanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira maassami. Ninke ate hajajammeemmokkire nafu ikkinummoha ikkiro, ninkera hatti batidhaankeha nafu ikkiha ikkiro, ati bayiru baxillikkinna maarokki fooliishshokki widira eessoottonke daafo, ate fooliishshi'rate kaayyo oottonke daafo, Galaxxineemmohe. Mootichankenna Annanke suffe noo yannara ledonke ikkattora ate gotti assi'nammora kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Maassami banxeemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi Ameen. Baxantino roduuwa Mootichu fajjoyi daggawo lamalara tona mitikki roso haa'ne xaandamo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassamme.